atum dak nangkevangpi apot nanglitum aphan suri suri akardom pajirlo. Lapen ke dak nelitum Hemphu Nim Raikom Amei klem rapet la meiphu pen chenglok kadokave neli area sangho do-an. Lapen ke pini neli Karbi Anglong arat mate Karbi Anglong angtan kedo-an a-Karbi aphan ta labangso a-message mate labangso abirta kepale-etji lapen ke kepachiniji aphansi neli chokchedet sita lamthe ningjeji. Lapen ke rat si kethe, rat si kachini, lasi nanglitum kadokave arat tame nangsaidun tha. Lasi ahoklo, nelitum ta Hemphu Nim Raikom Amei pu abang nelitum ta amahang pathekdetlo, chingvai chingsai pensi. Lapen ako laso pen aphi ilitum Karbi Recho pen anparta Pinpo Habe atum sitame dak Diphu along vangsi Lumding Road, Lumding kedam atovar along, Arlong Langso arong along, Jensing Ronghang ahem along chingvai chingsai sinang pu halabangso ahut si chipulo. Lasi nelitum Hemphu Nim Raikom Amei pen tame chetongdunlo. Lasi Hemphu Nim lapen Honghari pu alam dokoklo. Amatsi dak kachetonte asap dokoklo. Sita mo aphi abang ako chingvaithu pame na. Nanglitum ta kechoklim pen keplang aphi kadokave Honghari atum ta chevanlo. Ba Hemphu atum sitame lason athak chevan nangpo. Amatsi halabangso amei ahut ilitum Karbi Recho ahin pen sitame lam pangdaklo. Je lake dhormo alam, nim alam abangke kaprek kaprek asong atum le kaningje nangji kali, kepaklang nangji kali, netum Recho atumsi paklang nangji, netumsi pangdak nangji pusi alangli ningjelo. Lapen to choklo, lapen ke nelitum ta langdunlo, thekdunlo. Karbi Recho ahin pen nim kepangdak, nim kepaklang, Karbi adhormo kepachethang. Lasi kechengsi abangke kedamtang 2018 aningkan Karbi Recho karlitang Ramsing Ronghang, Karbi Recho akehai, alangli Barite Bamon Chinthong pu labangso anim alangli paklanglo. Recho ahin pensi kepangdaklo. Lasi alanglitum la governor along anta damlo. Lasi alangli ridak mate alangtum signature kachipi alo anta ladak do. Dak Karbi Recho pen chenglok, alangli Rong Arak abitung atum penang ana leader songja atum abangke ladak do. Lasi halabangso ahut Karbi Recho pen abang ta pangdak-etlo. Pangdak-et pen kadokave ta dukliplo. Amatsi non abang ako kethek thulong abangke non arnisi kedamtang Paipai achiklo tarik 3 Rong Arak along ta non arecho Longsing Ronghang Karbi Recho ahin pen ta kadokave Karbi akhei atum anta Honghari adhorom helo ho, ilitum chetong nangji pu abang ako pangdak thudet. Lasi nelitum kematha dam, bate nelitum kelangdun, ba rat kemunthidun abangke aphrang ta recho si kepangdak, Ramsing Ronghang akehai ahut ta. Ako non ta Honghari ta Longsing Ronghang Karbi Recho akehai si alangli pangdaklo. Tangte lason athak mo akaprek arecho le nangman sita, akaprek anim mate akaprek Karbi adhorom ako nangpaklang thulang ma? Lahei ta nelitum abangke kemanghu do. Lasi la recho pen kepangdakpo abangke nelitum batai batai ta theklonglo. Lasi la nelitum Hemphu Nim Raikom Amei pen abangke chedondunde pusi nelitum abangke ningjedaklo. Lapenke hoklo, alanglitum kepaklang Honghari helo pu, Honghari si ilitum chetok nangpo. Lasi rat atum kekroikredetji kali, seta rat atum aphan pa-clear nangji. Karbi lapen Honghari konat pensi kacheton ma? Honghari Arnam le puji, anokbe le puji, ta Karbi akhei atum aphan koloso ahutsi kerai ma, ba koloso ahutsi kangthur pon ma, laso abang Karbi Anglong arat aphan pachinidak si keme pusi neli pen choningri dam. Lapen ajat le punon, nelitum ta kechoklim kalidet tahai mene. Seta Hemphu nim le chibi nangpo pu abangke nelitum ta ningje langlang langlanglo. Athe nelitum kipudam abangke Hemphu pulo tangte nelitum Karbi atum an lapenke aron barim karkli kephejo atum an abangke oso aphili amahang thekthe ako penta Hemphu lopeng, Hemphu aphansi chingkirji. Oso amahang thekdet pen, achite cheverpet pen, suwasuti kepadam ahut sitame, lata Hemphu abut si chemathaji. Thik lason athak, kamno pini ne ahut ta arbung arphe kepangthir, lata Hemphu aphansi chikiji. Lapenke peng karkli ahut sitame Hemphu kepon atum an abangke ar-e anasi Hemphu Mukrang Rasinja biji, lasi peng adoan doji. Lapen anparta barithe mate arnam ethe karkli ahut ta Hemphu kepon keponpe do, seta Hemphu kepon achor pulo tangte ar-e anasi Hemphu dengji, lapenke pu arvi anat an abangsi la arnam kethe pen chenglok kaprek kaprek sitame doji. Lasi nelitum kematha dam abangke, khei abangke Karbi lo, lapenke ilitum adhormo mate ilitum arnam mate ilitum anim abangke Hemphu lo. Lasi Hemphu nim pusi nelitum ahin pen abangke jongdamlo. Lapen lahelo don atum, jirpo atum, jirpi atum, pi apurun, po apurun atum, riso ejang atum, nanglitum munthi non, ilitum Karbi atum ta aphrang pen ta kachi-o, kachi-o mate tiak pu he. Kachi-o pu ajakong do nangji, lapen ilitum along Karbi akhei along do, lapen non iphrang kevangji ta do nangji. Athe neli kipudam abangke ilitum Karbi akhei mate ilitum Karbi Anglong district kelongcheng ahut abangke ilitum Karbi Anglong district pu kali, halabangso ahut ke ilitum Mikir lang. Karbi kali, ilitum Mikir, Mikir Hills District pusi ilitum aphan nang-irlo. Seta aphi abangke chingvai chingvai chepakeng pensi laso kadokave rong atok anu kebi kethe pinso arlo sorkari sorkaman along anta parliamentary along, lapenke assembly along, council along anta Mikir pu chethang hu aphi sitame ilitum aphi abangke netum ke Mikir kali pu chikrongkredetsi ilitum Karbi pusi kachetok. Lasi Karbi puta ilitum non chepathirlo. Thik lason athak non la nim along ta chingvai pame chingsai pame ra jongsi konai ne jongsi chokche chok lele chotji bo pulote haladak ta kachi-o mate tiak do nangji. Nelitum Hemphu anim atum aphan ta nangbuai pameno, nangthan pameno. Hemphu pen akaprek akeme dolang, Karbi aphan kerai, Karbi aphan kanghon, labangso jongsi do pulo tangte nelitum ta chidon sar pulote kachidon dodedetji alam ave. Seta nelitum abangke non ako kethek damlong abangke Hemphu helo, Hemphu anim pusi nelitum pathirlo, non ta lasi dopo, non iphrang kevangji ta lasi dobompo. Kadokave Karbi Anglong arat mate Karbi Anglong pen angtan kedo arat atum aphan anta la-an ningje si neli lamthe ingtonsi nangtum aphan kardom chikilo, kardom.